Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten The Chin Hill Post in nan kutnem ka lo kai sal. Tuiṭum thuthang hlawm awk dingmi pawl kan sim awk hlanah channel in subscribe saktu pawl parah lungawinak tampi ka nei ih, in subscribe hrih lotu pawl khal in subscribe, like le share nak te thawn in rak bawm cio dingah ka run lo ngen thar sal. April ni 30 zan thuthang hlawm awknak kan nei sal ding. Kan thuthang hlawm awk dingmi pawl, US le Iran buainak a sang sinsin. Elon Musk le OpenAI Hague State Courtroom, Chelsea footballer pakhat khammi si hman thubuai an tuahsak. Google Translate in awsuak in zirnak an tuah thar. Salmonella nathrik thawn a pehpar awmi ralrin peknak CDC ti pawl an si ding. Kan thuthang a thawk ihsi cem tiang duhsaknak te thawn in rak thlirsak in rak ngaisak sal cio dingah in thlirsaktu mipi nan zaten ka lo ngen sal. Kan thu ah kan lut ding. US le Iran buainak a sang sinsin. Tuizan cu nisuah laili ram ih buainak a karh sinsinmi thu thawn kan thawk ding. Tehran in a nuclear program thuhla buainak pawl cingfelnak ding lungkimnak a tuah hlanah Iran cu tifinriat ih US ralkap pawl in khamnak an tuah peh vivo lai hrih ding, tiah US President Donald Trump cun a rel. Isu thawn an thurel khawmnak ah Trump cun nuclear khamnak pawl relkhawm hlanah Hormuz tifinriat ong sal hmaisa ding ih Iran ih ruahnak pekmi cu a hnawlsak. Kursum leilawnnak lam ih dawnkhamnak tuan tuk ih kan hlit thla sal asile US ih thuneihnak a cak nawn lo sut si ding, tiah a ti. Cule Trump cun dawnkhamnak cu bawmthlaknak hnakin a ṭangkai sawn a ti ih, dawnkhamnak cun Iran sumdawnnak a hngawng rero zo ti a si. Culaifang ah US Central Command in Iran ram ih lungkim tlannak a um lo asile, Iran ram kulhpi parah do awknak a um theinak ding hrangah khuakhannak pawl a rak timtuah zo tiin thuthang a um bet fawn. Asinain tu ahcun ralkap cangvaihnak tuah theinak a um hrih lo. Iran cun hnaset a tun peh vivo lai ih thuneitu pawl in a cang thei lomi le a cang thei dah lomi ih phuleisamnak a suahter thei tiah ralrinnak an pe ti a si. Ram thuneihnak le ralkap buainak a um tlan ruangah thuhla a hnok zet lai ti a si. Elon Musk le OpenAI Hague State Courtroom. Technology thuthang ah billionaire sumtuahtu Elon Musk cun OpenAI thawn a pehtlaih awknak thu ah theihpitu a si. Musk cun cetlam fimthiamnak company cu sumpai hlawknak hrangah a hramthawknak hnaṭuan a bansan ruangah a puhmawh. Tesla le SpaceX CEO cun OpenAI cu milai ṭhatnak hrang ih himdam zet ih AI tuahsuak ding ih dinmi a si tiin an sim. OpenAI ih daanthiam pawl cun puhmawhnak cu nasa zet in an el ve. Musk amah rori in sumdawnnak cetzung a rak dinpi ih company ih thuneihnak tam deuh a hawl tiah an rel. Hi thubuai hin hmailam ahcun cetlam fimthiamnak ih thuneihnak a thleng awk theinak dingah tam zet a hngawng ban thei men ti a si. A hleice in OpenAI cun milian tampi sumhram phumnak a tuah ih cetlam cetzung pawl ah a hnget khoh sinsin. Musk cun siatralnak tumpi a hawl rero ih a pawlkom cu hlawknak nei lo dinhmun ih thleng awkter a duh ti a si. Hi thubuai hi a ra lai dingmi zarh pawl ah pehzom vivo lai ding a si thu pawl khal theih a si. Chelsea footballer pakhat khapmi si hman thubuai an tuahsak. Mykhailo Mudryk cu Chelsea ih footballer pakhat a si ih doping dokalnak dan a pahbal ruangah kum 4 sung colhter a si ding ti a si. Ukraine ram leng bawhlung lektu Mudryk hi kum 2024 cem hnu ihsin colhter a si ih tu ah hin lehpannak thuṭhennak zung ih hremnak cu a dodal rero lai ti a si. Mudryk cun rittheihsi khammi pawl a hmang lo thu in a el ih a hlan ih test result a ngahmi cu mangbangza ngaingai a si, tiah a ti. Chelsea Footballer Club cun hi an bawhlung lektu hi a hlan ihsin an dinpi thu an rak rel dah zo ih doping dokalnak dan pawl cu tumhrimnak thawn a hmang lo, tiah an rel bet. Appeal cu neih rero lai a si ih hearing neih sal ding caan cu an rel hrih lo ti a si. Google Translate in awsuak ih zirnak an tuah thar. Technology le fimzirnak lam thuthang pawl ah Google Translate cun ṭongfang le dan thar a suahpi ih cumi cu a kum 20 kimnak a si. Himi hmanrua cun ṭongsuahmi catluan pawl a hmangtu pawl in an sim fiang thei ih a dikmi le a fiangmi awsuahnak an ngah thei. A hmaisa bik ahcun Mirang, Spanish le Hindi ṭong pawl cu US le India ram pawl ah an hmang thei zo ti a si. Cetlam zohhliahtu pawl cun ṭonglehnak apps pawl cu pehtlaih awknak ṭongzirnak hmunram pawl ah an ṭhangso vivo ti an rel thu pawl khal theih a si. CDC in Salmonella nathrik thawn a pehpar awmi ralrinnak an pe. US ih harhdamnak lam thuneitu pawl in ramkulh sung ar pawl thawn a pehpar awmi Salmonella nathrik an zingzoi rero ti a si. CDC cun ramkulh 13 ah a mal bik 34 nathrik a um ti an nemhnget ih tu ah hin nathrik kai mipum 13 cu zato ah an um ti a si. Hi nathrik kaitu pawl hin inn ih an zuatmi ar asilole rampai pawl thawn an taksa an dai aw ti a si. CDC cun a harhdam zetmi vate pawl hman in Salmonella bacteria an keng thei tiah ralrinnak an pe ih ar zuattu pawl in faiten an kut kholh ṭheu dingah le arti pawl khal an tham tikah faiten kut kholh fai ṭheu dingah forhfialnak khal an nei cih. Palik pawl cun tu ih an relmi hnakin a tam sawn men thei tiah an zum thu khal theih a si. Ruahnak pehtlaihnak lam tuizan thuthang ca cun leitlun huap ih buainak, zuamawknak le theihfiang lonak a karh sinsinmi a tarlang. US le Iran karlak ih buainak a karh sinsin ih hmailam caan ih tuahcopmi thluak fimthiamnak thu ah dan ih doawknak le ram pumhuap ralkap buainak thu a um rero lai. Leitlun huap thil thleng pawl cun ramkhel thuhla, cetlam thiamnak, humhimnak le mipi ih rinsannak thawn ziangtluk pehtlaih awknak thuk zet a nei ti a langter. Thuṭhennak zung ih Elon Musk le OpenAI an sual awknak cun santhar leitlun ih a thupi zetmi el awknak a langter. Cetlam thiamnak cu mipi ṭhatnak hrangih tuah saw ṭha ding, bulpak hlawknak hrangih tuah saw ṭha sawn ding ti a si. Cuvek thotho in mipi harhdamnak lam mithiam pawl cun mipi pawl hnenah nitin tuahnak pawl ah inn dunglam ih ar vulhnak timi pawl khal in himnak hrangih kilhimnak lamzin pawl an ngaihsak lo asile zum lopi ih ṭihnungza a si thei ti an theihter ringring. Cuvek ciah in raldo awknak hmun pawl ahcun raldo awknak cu ralkap tumtahmi hnakih a luan pang a si cun hmailam caan ah civil mi pawl in phurrit tum bik an phur sawn riangri ṭheu ti a si. A ra lai dingmi zarh pawl cu ramkhelnak, mawhphurhnak le ṭuantlangnak in leitlun huap ih do awknak le remdaih lonak a neh thei maw ti theifiang dingah a thupi zetmi a si men thei. Tuizan ih kan thuthang hlawm awk thei sun cu hiti hi si le hrih phawt sehla, duhsaknak te thawn in rak thlirsak, in rak ngaisak ṭheutu mipi nan zate parah tampi ka lungawi. Pathian in rem in tihsak vivo asile thuthang thar thawn kan tong aw sal ding.